Seigneur. Et maintenant s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai au temple du Seigneur. Ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai au temple du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour célébrer selon la règle en Israël, le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Oui. De la Didaké, page 15. Nous te rendons grâce, ô notre Père, pour la sainte vigne de David, ton serviteur. Tu nous l'as fait connaître par Jésus, ton enfant. Comme ce parent pur autrefois disséminé sur les collines, la foi, l'immortalité que tu nous as accordé par Jésus ton enfant. C'est toi, Maître Tout-Puissant, qui as créé l'univers à la louange de ton nom. Tu as donné aux hommes la nourriture et le breuvage pour leur joie, afin qu'ils te rendent grâce. Dans le royaume que tu lui as préparé. Hosanna, la maison de David, celui qui est saint, qu'il s'approche. Celui qui ne l'est pas, qu'il fasse pénitence. Maranatha, viens, Seigneur Jésus. Psaume 61. Dans la nuit, je tends les mains vers toi, Seigneur. Je me souviens de ton amour. Dans la nuit, je tends les mains vers toi, Seigneur. Je me
de lui mon salut. Lui seul, mon rocher, mon salut, ma citadelle inébranlable. Plaisir est de séduire. Le mensonge à la bouche, ils bénissent. Au-dedans, ils maudissent. Oh, Dieu seul, repose-toi, mon âme, délivre mon espoir. Lui seul, mon rocher, mon salut, ma citadelle inébranlable. Oh, Dieu, mon salut et ma gloire, le rocher de ma force. Oh Dieu, mon salut et ma gloire, mon abri, c'est Dieu. Priez-vous en lui, vous tous, assemblée du peuple. Devant lui, épanchez votre cœur, Dieu est notre abri. Un souffle seulement, les fils d'Adam, un mensonge, les fils d'homme. Sur la balance, s'ils montaient ensemble, ils seraient moins qu'un souffle. N'allez pas vous fier à la violence, vous essoufflant dans la pine. Vos richesses, quand elles s'accroissent, n'attachez pas votre cœur. Une fois Dieu a parlé, deux fois j'ai entendu. Ceci que la force est à Dieu, en toi, Seigneur, l'amour. Et ceci que tu paies, toi, l'homme selon ses œuvres. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, amen. Psaume 62. Dieu, toi, mon Dieu, je te cherche dès l'aurore. Mon âme a soif de toi. Avec toi, longue ma chair. Terre sèche, terre sans eau. Je veux te contempler au sanctuaire. Voir ta puissance et ta gloire. Meilleur que la vie, ton amour. Meilleur que diront ton éloge. Je veux te bénir en ma vie. À ton nom, élever les mains. Fais ça qui rassasie mon âme. Joie sur les lèvres. Je songe à toi sur ma couche. Au long des veilles, je médite sur toi. Toi qui fus mon secours. Et je jubile à l'ombre de tes ailes. Mon âme se presse contre toi. Ta droite me sert de soutien. Mais c'est du beau chasse mon âme. Ils descendent au profond de la terre. Qu'on les livre au tranchant de l'épée. Qu'ils deviennent la paille des chacals. Et le roi se réjouira dans le Seigneur. Quand les menteurs auront la bouche fermée. Gloire au Père,
Cantique des Proverbes, page 262. La sagesse a bâti sa maison, elle a taillé ses sept colonnes. Elle a abattu ses bêtes, préparé son vin, elle a aussi dressé sa table. Elle a dépêché ses serviteurs et proclamé partout dans la cité. Celui qui est simple, qu'il passe par ici. Venez manger de mon pain, buvez du vin que j'ai préparé. Venez à moi et vous vivrez. Marchez dans la voie de l'intelligence. Dans le sage, il deviendra plus sage encore. Instruit et juste, il accroîtra son acquis. Principe de la sagesse, la crainte du Seigneur. La science des saints, voilà l'intelligence. Son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. Psaume 97. Sans fin, je proclamerai ta victoire. Et ton salut. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite. Le Seigneur a fait connaître son salut. Aux yeux des païens, révélé sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité. Pour la maison d'Israël, tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur, terre entière. Éclatez en cri de joie. Jouez pour le Seigneur sur la harpe. Au son des instruments. Au son de la trompette et du cor. Sa plénitude, l'univers et son peuplement. Quelle fleuve battent les mains, quelle montagne crie de joie à la face du Seigneur, car il vient juger la terre. Il jugera le monde. Et les peuples en voiture. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, amen. Sans fin. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre Amour. Pour traduire cet amour en acte et véritablement, tu vivras le partage. Partage du temps,
de la table, du toit, des salaires et des biens. Ne garde rien par devers toi pour être riche un jour, comme le Christ, de tout ce que tu auras donné. Comme chaque membre de la communauté, tu puisses dire, toi aussi, tout ce qui est à moi est à toi. Ta marche vers le Christ n'est pas une aventure solitaire, mais communautaire. Cet engagement commun t'invite donc aussi à l'écoute mutuelle, l'encouragement réciproque, la conversion fraternelle dans la solidarité du même don. Portez les fardeaux les uns des autres et vous accomplirez ainsi la loi du Christ. En toute humilité, douceur et patience, supportez-vous les uns les autres avec charité. Sois attentif aux frères et aux sœurs malades, de santé fragile ou avancée en âge. Ils ont particulièrement besoin de ton affection fraternelle et de ta prière. Ils sont une richesse dans ta fraternité, car ils portent en eux une toute spéciale image du Christ. J'étais malade et vous m'avez visité. Du point de détail à l'engagement le plus fondamental, tu entres donc en fraternité pour tout partager et ainsi former avec tes frères le corps vivant du Fils unique. Ainsi, nous, à plusieurs, nous ne formons qu'un seul corps dans le Christ, étant chacun pour sa part membres les uns des autres. Si tu veux et si tu vis cela, la joie d'un tel partage effacera alors pleinement en toi le souvenir de tous les sacrifices. Je vais jeter le filet. Alléluia, alléluia, alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. En ce temps-là, la foule s'empressait autour de Jésus pour écouter la parole de Dieu, tandis qu'il se tenait au bord du lac de Génézareth. Il vit deux barques qui se trouvaient au bord du lac. Les pêcheurs en étaient descendus et lavaient leurs filets. Jésus monta dans une des barques qui appartenait à Simon et lui demanda de s'écarter un peu du rivage. Puis il s'assit, et de la barque, il enseignait les foules. Quand il eut fini de parler, il dit à Simon, «
avance au large et jetez vos filets pour la pêche. » Simon lui répondit, « Maître, nous avons peiné toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, je vais jeter les filets. » Et l'ayant fait, ils capturèrent une telle quantité de poissons que leurs filets allaient se déchirer. Ils firent signe à leurs compagnons de l'autre barque de venir les aider. Ceux-ci vinrent et remplirent les deux barques à tel point qu'elles s'enfonçaient. À cette vue, Simon-Pierre tomba aux genoux de Jésus en disant, « Éloigne-toi de moi, Seigneur, car je suis un homme pécheur. » En effet, un grand effroi l'avait saisi, lui et tous ceux qui étaient avec lui, devant la quantité de poissons qu'ils avaient pêchés. Et de même, Jacques et Jean, fils de Zébédée, les associés de Simon. Jésus dit à Simon, « Sois sans crainte, désormais ce sont des hommes que tu prendras. » Alors ils ramenèrent le barque au rivage et, laissant tout, ils le suivirent. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël, et visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut. Serviteur, comme il a dit par la bouche des saints, sur notre foi, ces prophètes. Salut qui nous arrache l'oppresseur, au mal de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Servons, jurés à notre Père Abraham, de nous donner qu'à franchir la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous de la ténèbre qui gisse dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de Seigneur Christ, nous avons...
joie et récompense de tous ceux qui laissent tout pour suivre ton Fils, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Dieu qui prend soin de ton peuple et le gouverne avec amour, écoute la prière du pape Saint Grégoire. Accorde ton esprit de sagesse aux hommes chargés de conduire l'Église, que le progrès de ton peuple saint fasse la joie éternelle de ses pasteurs. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous.